ben de dinledim. Başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İlk videomuzda slime yapacağız. Herkes zaten slime yapıyor. aynen yani başka içerik bulamadık. İçerik yok. Hep slime. Neyse slime yani. Yani. Evet arkadaşlar. Köpüklü slime yapacağız. Evet Evet arkadaşlar. köpüklere gel. Aldığımız tutkalın ismi de şöyle bir şey. Yani çok videolar. Çok videolar. Bulur. Oha açtım. Şimdi bölüşeceğiz. Bölüşüyor. Azra'yı çok koca. Hayır. Arkadaşlar boşalttık. Bu arada. Fakirlik bu ya. Hayır başka bir şey diyeceğim. Hı. Adımı söyledim demek. Azra demiştim. Bir de suda hani. Sude. Hayır, Sude. Hadi yapalım. Ne yapıyoruz Çok şimdi? katı. Yeşil olmasın lan. Yapamam yani. Azıcık daha katacağız şimdi. Şöyle. Azıcık az katacağız işte. Tutkal beyaz. Beyaz tutkal güzel olmuyor diye biliyorum ben ya. Su gibi. Evet Olabilir olabilir. normal. Bir su gibi olacak. Köpük Şöyle. Şimdi mi katılır? Gerizekalı. Ne Aynen şimdi. Ama önce boya katalım. Boya çok... Yok tıraş köpüğün üstüne katalım boyayı. Sen sık. Öyle sıkma işte bak. Tamam nasıl sıkacağım? Ablamdan gördük ben. Çok güzel kokuyor kanka. Nasıl sıkıyorsun? Ben sık şimdi. Nasıl? Çok iyi. Çok dik tutma. Çok dik tutma. Ha bu çok güzel. Evet, olacak bence bu ya. Olur herhalde. Dolu. Arkadaşlar şöyle boya koyduk. Evet. Ama Borak'ın içine de bayağı koymuştuk. O etkisini göster. Kamerada güzel oldu lan. Ha, ama kamerada bak pembe gözükmüyor gördün mü? Ben sana demedim mi? Tamam olsun. Arkadaşlar pembe. Benimkisine ben koyuyor. Ha görünüyor. Görünüyor mu? Eminim. Kamera şey Emin görünüyor. değilim azlar paha. Bu da anlamak neydi? Arkadaşlar şimdi sıcak çaylardan alıyorduk. Boyaksız suyu dökeceğiz. Yavaş dök tamam mı? Borak'sı fazla kaçırmış olabilirim. Örnek onun. Ya. Kötü örnek oluyor. Olabilir. Kaşık Şöyle koy. Kanka ne oluyor? Çok döktün sen. Hemen oluyor. Bak. Geri koyduk. Ama çok kötü ya. Çünkü boya çok kötü. Bunun içine tanecik bıraktı benimkini. Aynen belki de öyle. Bu ne? Bilmiyorum. Fail olacak sanırım. Boya çok Bir şey- kötü oldu. Allah belanı. İlk videomuzda herkes tembihlememize rağmen konuşanlar oldu. Kanka olmayacak mı? Ya olacak da böyle çok değişik bir şey olacak. Bokumu ben. Şuna bak. Ben sana dedim tutalla kötü olur dedim. Ya hayır ama benim aldığım tutkal çok güzel oluyordu. Ama tıraş köpüğü koymadılar bence. Ama tıraş köpüğü koymadım. Duş jeli falan koymuştum öyle. Kanka çok güzel oluyor lan bak. Bok gibi kokuyor. Arkadaşlar yapıp gelelim bence. Aynen. Çünkü bu biraz uğraşmayacak gibi bakar mısın? Topladı da işte böyle küçük anladın. Birleşmiyor. Var. Arkadaşlar ya benim gösterdiğim tutkallar yapmayın hani. Çok kötü olmadı. Ama olmadı da yani. Ya pofuduk ama işte Kopuyor. Açılmıyor. Aynen açılmıyor. Kopuyor. güzel. Ses çıkarmıyor. Elime böyle bir şeyler bıraktım. ama çok pofuduk yani su gibi. Çok güzel oldu. Ben birazcık daha bırak su katacağım. Kendimi riske yapıp arkadaşlar. Çok büyük bir risk Bırak oldu. suya mı batırsam? Kanka ne yaptın? Bırak suya basın. Size falan mı katsak acaba elimizde bir şeyler bırakmamız. Ay. Bu delin var. Vazelin mi? Aa aynen vazelin oluyor. Evet kanka kartonu mahvettiğimize göre. Aynen. Siz çıkarmıyor. Aa benimki oldu. Bak şuna bak. Nasıl ya kokuyorsun? Aa burama bulaşıyor. Kanka bekle. Kanka benimki olmadı. Bu çok şey oldu. Yumuşacık Tatlı. oldu. Yumuşacık oldu benimki. Kanka benimki öyle bak. Seninki daha benimkinden katı. Oynadım Borakslı su koy. Benimkine yardım et. Bana borakslı su koyar mısın? Çek lan çek. Borakslı su katar mısın benimkine? Bak. Arkadaşlar el çok güzel oldu. Açacağım. Ne açılıyor. Ah bunu Kolay ya. gelsin. Kanka benim tıraş köpüğüm az geldi herhalde. Video atacak mısın gerçekten? Beni Atacağım. Aa. Ama bir yapıyor mutluk. Anladın mı? Aman. Allah olmadı. Açılmıyor bu. Ha böyle yap. Böyle bak. Kanka Böyle böyle. Rende gibi. Evet arkadaşlar. Şöyle kapıya çalışıyoruz içine. Bir de duymuyorlar. Farkındasınlar. Evet. Arkadaşlar böyle yaptım. Kanka senin gibi altı bandı bandı. Duyuyorlar. Ya hadi kızarmayacağım. Kanka bayağı katılaştım köpük sayesinde daha çok gitmiyor. Dur 5 dakika oldu. Az hızlandırdım. Olmadı hani. Arkadaşlar böyle yani. Olmadı. Biz bunları sıcak zamanı yapacağım. Belki güzel olur. Açılıyor. Açıldı kanka. Bekle Gördün mü? şimdi bak. İşte kanka bak. Ama kopuyor sonradan. Sonra. Şöyle çekersen yapışıyor. Bana gelsin geleceğim. Evet arkadaşlar bir sonraki videoda Görüşürüz bunları- arkadaşlar. Evet, bir sonraki videoda bunları biz gösterelim bence arkadaşlarla. Sıcak banyosundan sonra ya da birkaç mevcut sonra Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. yapamıyorsun. Yapamıyorsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.